Sôm chùm riêng xua lúc rù nè rù nâng xua xa đây bông bông xa xa nợ xa tình ọc rìa. Sôm xóa công chế thamay mà đồn tiết một cán cám vệ thi xoay xa xa phi chùm ngái. Mốc vệ chia cân đất vệ chia thả nạc tìm bằng bốn chúc chùm mùi nè rù hút xu kia chì rù bông riêng mọc vi vật chê lai bà xí xa vắt xa la riêng chùm nón thamay. Ấy lần ní video rộng bò nè rù bàn chiên mọc đo cầm nài lùng hát phía tìm bằng hói lơ mê riêng tìm đọc mùi bà quan xa mấy ca được kể tìm mùi miên phi à nhạc. Đối chứ nét bà ôn tưởng ọc nha có ác cho ruông tiêm tọt chìa mùi nẻ cổ rú. Nơi khăn ông siêu phơ sạc xa cố kỳ nịch vị chia thả nạc tìm bằng bốn trong tùm qua tìm rối sang sạc phí. Đó tùm qua tìm rối sang sạc bốn phòng đài. Một lần dân chiên tật đo cầm nái lùng hạt qua chiều bằng tó. Nẻ cổ rú xông thuê ca rùm lấp tẹt tôn tân nắng. Vì thiên khăn ông cá đọc sài chùm nọt bà quan sạc mấy cá. Nơi kể tìm mùi miên bị ả nhạc chìa mùi dần ប្អូនៗបានរៀនជាមួយអ្នកគ្រូរួចមកហើយទៅលើវិធានក្នុងការដោះស្រាយនឹងតើប្អូនអាចចាំបានទេដើម្បីដោះស្រាយចំណោទប្រព័ន្ធសម័យកាលរបស់យើងយើងត្រូវធ្វើម៉េចមានអូនចាំទេជួយឆ្លើយប្រាប់អ្នកគ្រូបន្តិចមកចាជំហានទី1យើងធ្វើម៉េចអូនតាំងអញ្ញត្តិដែលត្រូវរកចាតាំងត្រូវអរគុណអញ្ចឹងជំហានទី1យើងត្រូវធ្វើការតាំងអញ្ញត្តិជាមុនសិនចាអញ្ចឹងបន្តពីយើងតាំងអញ្ញត្តិហើយជំហានទី2យើងធ្វើម៉េចអូនមានអូនណាចាំបាន សរសេរប្រព័ន្ធសម័យកាចាអរគុណចាជំហានទី2របស់យើងគឺយើងត្រូវសរសេរប្រព័ន្ធសម័យកាតាំងឲ្យបំរាប់ដែលគេប្រាប់ចាមានន័យថានៅក្នុងបំរាប់របស់ចំណោទគេប្រាប់មកលក្ខណៈអីខ្លះអញ្ចឹងយើងសរសេរជាសម័យកាមួយមួយហើយបន្ទាប់មកយើងយកវាមកចងជាប្រព័ន្ធសម័យកាចាបន្ទាប់ពីយើងបានសម័យកាហើយធ្វើមកទៀតជំហានទី3របស់យើងដោះស្រាយប្រព័ន្ធសម័យកាចាត្រឹមត្រូវ จ้าจะทอมดากันนะบางยังเซประปวนมาฮะยังเตยเถื่อการดอกสายดอกสายเบียจ้าจังดอกสายนั่งดำใบรอกดำไล่ในอันยักษ์ในมวยในมวยได้ยืมได้ยืมตั้งจ้าประต่อไปยังดอกสายฮะยังเถื่อมาเจ็ดจมเฮียนจมกร้อยมีโอนาจามเอจ้าจังจมเฮียนตีบุ้นเตรียมตอดประปวนสมัยกะจ้าตรึมตรึงจ้าจะทอมดายังเตย ពេលដែលយើងដោះស្រាយហើយយើងត្រូវធ្វើការទៀងទាត់វាដើម្បីដឹងថាតើការដោះស្រាយចំណោទរបស់យើងហ្នឹងដោះស្រាយប្រព័ន្ធសម័យកាលរបស់យើងហ្នឹងត្រឹមត្រូវអត់ចាអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើការទៀងទាត់ប្រព័ន្ធសម័យកាលហ្នឹងឡើងវិញចាអញ្ចឹងទាំងអស់នេះគឺជាវិធានក្នុងការដោះស្រាយចំណោទប្រព័ន្ធសម័យកាលរបស់យើងតោះឥឡូវយើងឈានទៅដល់លំហាត់របស់យើងទី6តែនៅក្នុងសៀវភៅ សកសាកូនរបស់យើងគឺទំព័រទី133តោះយើងមើលទាំងអស់គ្នាជាមួយអ្នកគ្រូយើងវិភាគទាំងអស់គ្នាសកនិងសៅទិញសៀវភៅសរសេរសកទិញសៀវភៅស្ដើងពីក្បាលចានឹងក្រាស់3ក្បាលចាអស់ប្រាក់21,000រៀលចាចំណែកឯសៅវិញទិញសៀវភៅស្ដើង3ក្បាលហើយនឹងសៀវភៅក្រាស់ចំនួន2ក្បាលអស់ប្រាក់10,900រៀល គេសួរថាតើសៀវភៅពីរប្រភេទនេះមានតម្លៃមួយក្បាលថ្លៃប៉ុន្មានចាអញ្ចឹងចំណោទនេះបើយើងវិភាគទៅគឺគេចង់សួររកតម្លៃសៀវភៅស្ដើងនេះតើថ្លៃប៉ុន្មានហើយសៀវភៅក្រាស់នេះថ្លៃប៉ុន្មានទៅតាមលក្ខខណ្ឌដែលសុកនឹងសាយបានតិចតោះឥឡូវយើងមើលទៅដំណោះស្រាយទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងកន្លែងនេះមានន័យថាគេរកតម្លៃនៃសៀវភៅទាំងពីរប្រភេទមានន័យថាក្រាស់ប៉ុន្មាន ក្រាស់ថ្លៃប៉ុន្មានស្ដើងថ្លៃប៉ុន្មានអញ្ចឹងទៅតាមវិធានរបស់យើងវិធានទី1របស់យើងគឺយើងត្រូវធ្វើការតាំងអញ្ញត្តិចាអញ្ចឹងអ្នកគូតាំង x ជាតម្លៃសៀវភៅសៀវភៅស្ដើងហើយ y គឺជាតម្លៃសៀវភៅក្រាស់ចាដែល x និង y គឺជាចំនួនវិជ្ជមានចាអញ្ចឹង x និង y នេះមិនអាចអវិជ្ជមានបានទេដោយសារ x និង y គឺជាតម្លៃមានន័យថាឧទាហរណ៍លុយរៀលរបស់យើងតើមានបើយើងគិតខ្នាតជាលុយរៀលណា លុយរៀលរបស់យើងមានដក100ដក200អត់តែមែនទេចាមានតែ100 200អញ្ចឹងវាជាចំនួនវិជ្ជមានមិនអាចអវិជ្ជមានបានទេតោះបន្ទាប់មកទៀតជំហានទី2គឺយើងត្រូវសរសេរប្រព័ន្ធសម័យកាលតោះយើងសរសេរយ៉ាងម៉េចចាដើម្បីសរសេរគឺយើងយកបំរាប់មកវិភាគក្នុងការសរសេរជាប្រព័ន្ធសម័យកាលរបស់វាតោះឥឡូវយើងមើលបំរាប់របស់យើង បំរាប់របស់យើងគេប្រាប់ថាសុកទិញសៀវភៅស្ដើង2ក្បាលអញ្ចឹង2ក្បាលនេះគឺ2ក្បាលនៃសៀវភៅស្ដើងអញ្ចឹងមានន័យថា2 x
nâng sự phơi crack bay cơ bản chả bay cơ bản nâng cứ chịu bay cơ bản này ý correct chẳng ở prạ mạn ở prạ pi mơn một quán rìa chả chẳng bơ tam bầm rạp nâng nhưng ai sẽ xây ban một quán sẽ mấy ca mấy ốn ai cất cho rung cất cho mỗi nhạc cru sân hay nhạc cru nâng phải hàng pi bộ pi sẽ mấy ca bọn nhạc cru ta nhạc cru xây ban mà ta ốn cất mơ ok ta lấy dương mơ ta lơ chẳng nói bọn ốn để ốn ban cất chúng đôi nhạc cụ ọt đôi sầm máy ca ban nhạc cụ ọt lấy mưa mưa chả chúng sầm máy ca ban nhạc cụ ai sẽ xem bán p x bo bay y gạch smart tận năng p mơ mùi quán rìa đôi nhạc cụ phèp chăng ạ p năng p cơ bản p cơ bản năng này sụp hơi sao chúng mình thấy p p x nó p bay cơ bản năng cứ bay cơ bản này sụp hơi cạn chúng cứ bay y gạch chúng ọt prạ p mơ mùi quán rìa chúng anh năng cứ chia sầm máy ca tí tí mùi tọ lấy dương mơ từ lệ khăn nồng mầm rạp kỳ pi bỏ dương bình cái thà sáng tinh sự phơi sáng bay khả má nâng crack pi khả bà ốc rác mùi mớn bằng buôn bón riêng tập chẳng dương màn sử mấy cả lấy ôn cực mớ chẳng bay đi cực bay này sự phơi sáng chẳng bay này thạc bay này ấy chà ôn cực nông chật 200 tiền tuật chẳng lói mùi nhạc khủ đừng ốc niệm chẳng đi pi khả bà này sự phơi kế sự phơi crack chẳng vía ốc rác chúng ốc trả mán mà mơn bằng buôn toán riêng tập à lấy tiên mơ ta ở xe máy ca để ôn cực bị phiệp mùi nhạc khủ nâng ta đôi tên nâng chùm lói bằng nhạc khủ ạ à. Ta lấy mơ tự ốc niêm á chả chẳng cứ bay x bộ pi y mà tên nâng mà mơn bằng buôn toán riêng trầm trời đôi chế chả cứ đôi khỉa tập chẳng như màn xe máy ca nấy cứ chứ xe máy ca thì pi và tỏ bó dương tam xe máy ca mùi nâng pi dương dô vi mà chôn chìa bằng xe máy ca mà chúng trong chiếc phổ quan sử máy cáp ăn mấy chả cứ bán px bộ bay y mà tên nắng pi mơn một con rìa bay x bộ pi y mà tên nắng mà mơn bằng 4 con rìa tập chúng trong hiện tiên pi bao dương tao bán cầm nọ chắc cho ta trong hiện tiên bay bao dương và tao pi dương ăn phổ quan hay dương thơ mấy tiết chả và tao pi dương ăn phổ quan hay cứ dương thơ cá đọc sai phổ quan sử máy ca chắc cả nó sai của con sử mấy ca mà ôn ách pra tam bay vị thiền chả tam crab của bán tam vị thi chùm nuốt của bán tam vị thi bột bằng bạch của bán này và tay nơi cái này nè cũng sống thưa cá nó sai tam vị thi chùm nuốt tập bên này cũng nó sai tam vị thi chùm nuốt nè cũng ban mấy chả nè cũng do sử mấy ca mui bao giờ cứ pi x bọc bay y mà tận năng pi mơn một quan chắc bọc bay y mà ông thì pi má chắc nè cũng ai sẽ xây má pi x mà tận năng pi mơn mà quan độ cho mối năng bay y đọc pi nè cũng trong tin hộ x nom x mà mán chả chạy ông từ pi năng pi má chả đi chạy năng pi so x pi mơn mà quan chạy năng pi so mà mơn trăm rồi đọc bay ní chạy ở đại năng pi tế dựng đại trên một phía má cứ độ bay được pi y chà chắc là nó cứ chia sáu mấy cá mày dốc sáu mấy cá bay để dương ban tiền rộp ảnh nhạc ít nắng tới chùm nuốt nông sáu mấy cá tí tí pi chà ban nhạc cũng chùm nuốt tới nhạc cũng ban mấy à. Chắc tam sáu mấy cá pi dương ban mấy chà dương ban bay cả ta mà mượn trăm rối đô bay lờ pi y gạch bột chùm mùi nông pi y gạch mà tên nắng mà mượn trăm uốn bòn tỏ mắt là sao về miền phía bài pì chân nhạc khú trong cuốn ông tàng pì nâng mán chà cuốn ông tàng pì nâng pì cuốn ông tàng pì nâng pì chân bà dô pì tàng cuốn nâng bay nít cứ bán phẩm mán chà bán phẩm mùi tên nâng mà mơn trăng rồi chân bán phẩm mùi mơn bay bòn dô phẩm mùi cuốn nâng bay mà mán động bấy chạy nâng pì bán phẩm bốn ý y-grech, chẳng lấy nó cứ đọng bốn y-grech chà, anh ấy có mối để sai dân con đằng pi dô mê con bay con pi vì làng có mối đọc bè đi dô mà con đằng pi tiết vì làng bốn y-grech đọc bè mà mơn bốn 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 dô mà con đằng pi cứ bán bay mơn trăm bay bốn ta và tỏa mắt dân thuốc ca bọc vì mắt kẹt nếm á chân dân quan sạc một mối tên nắng đọc năm y-grech mà tên nắng bay mơn của bay quán đọc của mối mơn bay quán mình này tha mảnh của mối mơn bay quán nó là ông tìm án tìm mùi chứ nè khủ bọc vì mà ông tìm phí về tới chuyện đó của mối mơn bay
bay bốn dương xí xô khí mốc. Chẳng là ní độ pram y gret sma tên nặng bay mơn bằng bay quán độ của mùi mơn bay quán chẳng vì xó độ phí mơn pram pram bốn. Chẳng tiên độ y gret nôm ở y gret sma tên nặng độ phí mơn pram bốn chạy nâng độ pram chẳng khơi pram pram bốn chẳng đồng lại y gret bằng chẳng cứ pram pram bốn. Và tỏa mà dô y gret sma pram bốn nâng tới chùm nuốt nông xùm mấy cả bầy. Chẳng xùm mấy cả bầy để dừng không tiền nhưng á tỏa chẳng dựng bàn mấy. Chà, tam xa mấy ca bấy x mà tên nâng mà mơn pram rối, độ cho mùi nâng bay lưu phí của nâng pram bốn. Nhưng x mà tên nâng mà mơn pram rối, độ. Nhưng cả nà ní, dọc bay của nâng pram viết tới chi mà mơn pram pram bốn, mà mơn pram bốn chạy phí cứ khơi bằng bốn pram pram rối. Nhưng mà mơn pram rối, độ bằng bốn pram rối chân, nhưng khơi bấy bấy bốn. Chà, à lấy dương complete chung hiên ti thì buồn hỏi, ở lời dương mơ tư cạp tiêm tuột bỏ dưỡng. Nhưng dương dốc y gret sma pram poan nâng x sma bay poan nâng tư chút tức nông pro poan sa bay ca bỏ dưỡng nâng bay thư cạp tiêm tiêm tuột chứng dương bàn mấy. Chà, chất sa bay ca bỏ dưỡng cứ bí côn nâng x chứng x bỏ dưỡng khuyên bay poan chứng bí côn nâng bay poan bốc cho mùi nâng bay côn y gret. Mình này thả y gret dưỡng pram poan chú viên đời pram poan má sma tư nâng bí mớn mà poan. Anh ấy bay con nặng bay poan bột cho mùi nặng pi con nặng pram poan sma tận nặng mà mến pram uốn poan chứ như mưa on thì mùi mát anh ấy con tới vị ban của mùi poan anh ấy con tới vị ban mà mến pram poan chứ của mùi poan bột mà mến pram poan ban pi mến mà poan chứ vị sma on thì pi ấy chả sma tại anh ấy vậy bay con nặng bay poan chứ vị ban của mùi poan pi con nặng pram poan ban mà mến chẳng bằng bốn quan bột mà mến sma mà mến bằng bốn quan chẳng ăn ti muối sma tận ăn ăn ti pì chẳng bằng quan số mấy ca nhớ bật chẳng dừng ai chơi thá đôi ní sịp hơi sá miên đầm lại bảy quan rìa ai sịp hơi crack miên đầm lại năm quan rìa chả ốc cún mẹ kêu xong bật to tới lùng hạt tim bầm bờ bờ dướng nước không sịp hơi sắc sắc cô dướng được quan tim mà rồi sang sịp bảy tới lại cái thà nước không cả bột muối miên prắc bầm bảy quan rìa kế rộp chùm nguồn cổ đạc prác khơi đọc mùi dần lập cổ đạc prác ní miên phi rộp hệt cư cổ đạc prác pram rối hơi nâng mà còn riêng chẳng cho rộp chùm nguồn cổ đạc prác rộp hệt ní mùi ní mùi chẳng cổ bộ nâng cư miên lôi bảy quán hơi kế rộp khơi cổ đạc prác đọc mùi dần lập nông bảy quán nâng miên cổ đạc prác chùm nguồn đọc mùi dần lập hơi nông nâng tiếp về miền cả đặc pram rối nâng cả đặc mà còn chẳng kể ao dương xua tha ta chỉ nuôn cả đặc pram pram rối nâng miền bờ màn sạt lấp hơi chấm nuôn cả đặc pram mà còn nâng miền bờ màn sạt lấp tập nhưng mưa ta lên được nó sai bao nhiêu chẳng lùng hạt bao nhiêu kê rốt chấm nuôn cả đặc pram cặp hết ní muối ní ní muối mình lấy tha cả đặc pram pram rối hơi nâng muối muối còn tập chẳng tăng ít chia cả đặc pram pram rồi hay y chia cổ đạc prạc mùi bòn cha đại x nhưng y gret lạc hàn bao dưỡng cứ chia chùm nguồn vật chùm miền cha vì tha chùm nguồn mình ai mình này tha chùm nguồn đà lỡ vật thổ mùi mùi mình ai chia đồng lại ở vật chùm miền màn tề lạc hàn nâng cứ trời ta chia chùm nguồn vật vật chùm miền chất ta mầm rạc bao dưỡng cái kẻ tham ấy chùm nguồn cổ đạc prạc sở rốc miên đọc mùi sần lập cha chấm pram rồi chúng mũi nông mà bón miên đập mũi sẽ lập chắc những ai sẽ ban số máy ca mấy ôn cực tịch mới cha cứ x bột chúng mũi nông y mà đập mũi sẵn sẵn lập và to mà tiệt ta đã pram rồi cha côn chúng mũi nông chúng nuốt bột chúng mũi nông đã pram mà bón côn chúng mũi nông chúng nuốt đã pram biết lôi đại kê miên cứ bầm bấy bón cha nhớ ban số máy ca tí thì pi tập chong sớm mấy ca mua nông pí chia bà con sớm mấy ca chắc bà chong chia bà con sớm mấy ca dương nâng bán x bột y gret sma tên nâng đọc muối pram rồi x bột cho mũi nâng mập con y gret sma tên nâng pram bấy con tập chắc nhận mán bà con sớm mấy ca hai anh ấy chùm hiên tịt pí tra bàn lần chọc chắc nhưng cho ta chùm hiên tịt bay bà dương chùm hiên tịt bay bà dương chân thơ mấy chả chùm hiên tịt bay dương thơ ca đo sai bà con sớm mấy ca bọn tay lại khăn nông ca đọc sai bọn nhạc khu cư nhạc rút ra bị thi chống chống nuôi chắc nhạc khu dơ sầm mấy ca muối mà
mày ca mùi dưỡng từ x bộc y smart đọc mùi sẵn mũ tên năng x smart đọc mùi đọc y kết chẳng bên này tha này khúc bọc nhiệm y kết nhiệm mà ông tí tí phì chẳng bên tay chị đọc y kết và tỏ mà gió sau mấy ca bay đại x smart tên năng đọc mùi đọc y kết năng chú tực nông sau mấy ca phí vì vậy chẳng này khúc tựa bán pram rồi cả ta đọc mùi đọc y kết bộc cho mùi nông một con y kết smart tên năng bầy bọn chẳng như thức ca quân và liền mắc chẳng pram rồi quân năng đọc mùi smart pram quán pram rồi pram rồi quân năng đọc y kết đọc pram rồi y kết bộc cho mùi nông một con y kết smart tên năng bầy bọn bà dương và tọt mà tiết dương xí xong mà chẳng đọc pram rồi y kết bộc một con y kết smart pram rồi y y kết và tổng hóa dụng bọc pram quan pram rồi nhưng mà ông tí thì phì chà chắc bấm bấy quan độ pram quan pram rồi mà mắn ốn chà mà tên nâng phì quan pram pram rồi và tổng hóa dụng tí hero y kết mà chân y kết mà tên nâng phì quan pram rồi chạy nâng pram rồi chân khơi khơi pram chân chùm nguồn cả đặc pram một quan cư miên pram xón rồi lập tập và tổng hóa y kết khơi nhá ý thương mà tiết ốn chà dân dơ à nắng đâm lại à nắng tới chú châu không sao mày ca bày vào dưỡng mắt như không tiền nhà này mất đi khởi ấy chứ mày nè tạ chân dơ y smart bày chú nụ không bày chân dưỡng mắt x smart đọc môi đó pram chân đọc môi đó pram mà mắn ớt chà cứ smart tới nắng pram môi nhạc cục lịch sẽ xây bằng môi tạ chân dơ x smart tới nắng của môi nâng y smart tới nắng pram và các tiền toạt từ không propon sau mấy cá bao dương chẳng như mán chà của mũi bột pram smart mũi pram rồi cô nâng của mũi bột nâng một pon cô nâng pram rồi chà nít smart mán ốm bảy pon anh ít smart pram pon chẳng bảy pon bột pram pon smart cùng bảy pon chẳng cùng bảy pon smart cùng bảy pon đập mũi smart mũi chẳng propon sau mấy cá dương vật chẳng đội nít gọt na prop hết pram rồi miên của mũi sần lấp hai một pon miên pram sắn sản lập trà ở côn trà là lấy dương to từ lùng hạt ti cùng bảy bao dương nông sập hơi bao dương tập quan rồi sang sập bảy từ đáy bút sóng đặt tập não đòi trá sai búa bằng hốt cho một đầy trà bà quát mình bắt sai chỉ vì thế nút quát bằng hôn mà đó đấy nó so cả túi bằng bờ mày trà cái túi nhá cái túi sai cái so bằng bờ mày còn tái bà quát bắt sai búa nó chỉ vì mình này thay dọc sạc mùa nó bị thả bọt mình này thay cháy chữ bì chà quật bóng hột bóng bông mọc đó đây là mồm chân ạc mình xó tể bóng bông nâng sái mình bởi bài mán chà bóng bông nâng sái mình bởi bài mối mùi mát hai cầm bố đàn nó trơ kết bì gần lại để quật ở cuối mọc trấm trầm đầy mình này thay cả lại quật ở cuối này lỡ trong thái nó mặt đó đầy chất cái áo dưỡng rộp rộp và anh xài phú hơi nâng cầm phú bỏ đám đám thân nào chẳng mình này thà dưỡng hộp và anh xài phú mình này thà vậy để dưỡng ẩn nâng nhưng thử ca tàng chẳng ai tàng ảnh ý chi ấy cái chi x và anh xài phú tờ hay y kết chi và anh đám đám thân nào tập ở lời dưỡng mơ tờ lưu đồng nọt xài và dưỡng ọc nhiệt rộp và anh xài phú nâng cầm phú đám thân nào chẳng tàng x chi và anh xài phú hay y kết chi và anh cầm phú đám thân nào chà dân thom đã bị tha bỏ vay chầm ngày chân vi tơi ta chia chầm nún với chầm miên mình ai ở với chầm miên bàn tề nè chân lại khán nhưng thở ấy y kết chia chầm nún với chầm miên phần tai nửa bề để dân đọc sai tới khơi y kết rất có ích ở với chầm miên dân ăn dơ tề phù tha chỉ thom đã bị tha bỏ vay mình ai ở với chầm miên bàn đấy nè ốm tập à lỡ dân mưa từ lơ bầm rập bao giờ bà quát mình bắt sai chỉ phí lúc quát bằng hốt bằng bông mọc đọt đấy là xót sai phẩm phí mẹ chân dương man sao mấy ca mạch chẳng ọt bọt á cả này ọt bọt chân dương man sao mấy ca x độ y gret bột mùi chẳng smart tên nâng phẩm phẩm chẳng nóng cả này đi có ọt bọt sai cứ quát bằng phẩm phẩm chân dương bọt mùi mà ong tí phí mất chân x độ y gret smart tên nâng tân năng mãn tân năng phẩm mùi chả anh năng cái chi số mấy ca tí tìm mùi nông cạn này có ọt bọt ở dương mơ tơ bầm rập tí pì cái thao bà cốt bót sai chỉ pì chấm bót mình thay dọc sai nó chai chỉ pì
nước quật bằng hốt một đọt đấy miếng xó xài tề chẳng như ban sầm mấy cá ấy chạy chỉ pí bột chỉ mùi nồng muối mà ta nâng ý ý cái đấy mình thấy khác mà ta nâng cặp bút bắt ăn thế nào cũng xài nắng bia một đọt đây là mòn chẳng một đọt đây nó cứ mà ta nâng cặp bút ăn thế nào đây ta nâng chỉ sầm mấy cá tí thì pí chẳng tám mùi nồng pí cái ban tập quan sầm mấy cá bao nhiêu cứ ấy đọt ý cái đấy mà ta nâng cặp muối ích lực pí bột muối smart tận năng ý y cái đấy cha chắc như bọn dương man tập quan số mấy ca bài nặng và những thứ cá đó sai nó chắc do số mấy ca pí chùm nốt từ năm số mấy ca muối cái lại như nhận cú ắt tiền số mấy ca na muối đồng bây giờ tận đó hè đồng bây ba là nhạt hơi giờ tôi biết tôi chùm nốt năm số mấy ca muối tiền tiền để xa y cái đấy bao nhiêu cái smart còn đi chắc như do việc tôi chùm nốt năm muối tận đó chắc như bán x độ tình năng y đồng lại bao giờ cứ x lờ phí bột mùi chân cana lại đi độ dùng một côn vật liệu biểu móc với tay chị độ x lờ phí độ muối smart tình năng trắng và mùi chân nhân thưa cá côn ong tình pi đồng pi anh ấy côn pi tất sọ pi x anh ấy côn pi tất cứ sọ x anh ấy độ muối côn đồng pi cứ mà độ phí và muối côn đồng pi cứ smart đó đập pi và toàn là tiết nhạc khú thưa cá bỏ độ pi đi mà ăn thì pi chấm thì tôi chỉ bột pi hay pi ấy độ ấy nít cứ xó xó ấy chấm độ pi bột pi chấm smart đó đó buồn chả và tao má do ấy smart đó buồn nó chua từ non pi vậy chả và chua từ non pi này cũng từ tụ ban y cái smart từ nó đọc buồn chạy chỉ pi bột mùi chấm smart lắm làm bầy chả à lỡ và tao pi dân tao sai hỏi chấm hiền mình tốt cứ dân thôi ca tiếng tiếp tục do x mà đập bốn nâng y mà tập bấy chúa từ nông tập quan sầm mấy cả chẳng về để dân chúa nhưng mà mấy trả nhưng mà ở dân cứ đập bốn đó y cái đấy tập bấy mà từ nông tập mùi và tọt máu cả lại ít ní chạy chỉ pì chẳng ngay thà đập bốn chạy chỉ pì bộ muối chẳng mà từ nông tập bấy chẳng đập bốn độ bấy cứ xó tập mùi đập buôn chạy pí bờ bờ bụng mũi sma cùng bầy chân cùng bầy sma cùng bầy của mũi sma cùng bầy chân bật đội ní sai pú miên pro vai đập buôn mát đam thao miên cầm pú pro vai trầm bầy mai chả còn dương bật to mà lùng hạn tuy cùng buôn bao dương bật to tiếp đây môi cần lái riêng chặt từ con cái đam miên bạ mát mà rồi đập mát bà kế thaim răng mát từ lơ bằng đói nâng pi mát từ lơ từ tấn nút tay cỏ lá cán lang pi muốn rối ha sập mát cà rề chỗ kẹt là nếu pro vai mình đói nâng từ tấn này này đầy trong bạn mát bao nhiêu cứ rối đập mát hay là về được cái thay thì mát hay nâng pi mát trong tay cỏ lá nó cứ cán lang rối ha sập mát trước khi ở dương rô pro vai mình đói nâng tớ từ tấn ta à, lấy dương mơ từ lời đồng hạt sai từ ngọc đến từ mũi nhạc rù lùng hát rô pro vai mà nói nâng từ tân này đầy ta tăng a chia pro vai mà nói b chia pro vai tớ từ tân đại a nặng b chia chung luôn với chung miền à lấy nhạc rù xong thư ca cúc rụt mùi chia rụt chặt từ con cái chờ ta chẳng lực nông bồng nạp bao nhiêu cái tháp bạc mà rụt bỏ chặt từ con cái cử chắc thì dân đang hay làm bây rô bạc mà chặt từ con cái cứ dân dời kế do pi đó cả ta a bộ bề bên đây hai do bộ bài mình nói bột thì mùi nồng tật tấn côn nồng pi mà tật nồng bạn mạt chả chắc bạn mạt bao nhiêu cứ nồng vật thiên cứ một rồi đọt chả chắc là nó cứ chia sầm mấy cá mùi bên đây hai này cụ chay ăn từ pi nồng pi sần chay ăn từ pi nồng pi chắc ban a bộ bề mà tật nồng ha sập rằm một rồi đọt chay nồng pi ban ha sập rằm tập bấm rap mũi tiệt cái tháp bậc kê bật thaim nè bật thaim bật hồi nắng chân nuôn phèm mát hơi tật tân mà tật tân bao nhiêu pi mát chả tật tân pi mát chắc như mát tây là nắng mây chả tây là nắng lớp pi môn mán rồi ha sập mát chả chắc anh ấy bộ vải bật hồi mây bao nhiêu cứ a bố làm tự tăng mấy bao nhiêu cứ bê bốp vì chẳng đâm bay rộp tay là bao chạy tự cao cái mình ếch mà bình nói con tớ tự tăng
Chà, chẳng là cái lấy nâng bây dương sơ xê chia sẻ mấy cái nhưng anh sẽ xê bán A bột rám nè, cả ta B bột bí mà ta nâng A B. Chà, mình này thà tay cái lá để dương toàn thái nâng cứ từ A cô nâng B. Chà, bằng tay cái nào về dương thái nâng viên thở lơ mán lơ phì môn rồi hà sập. Chắc như thở bột nâng rồi hà sập. Và tổ mốc, nhóm thư ca con vừa liệt mốc chấm A con nâng bế ban A bế A con nâng pi pi ban pi A pram con nâng bế ban pram bế pram con nâng pi ban đó mà tên nâng A bế bột rồi hà. Và tổ mốc nhóm thư ca xí xóa thiệt mốc chấm nhóm tự tu bán pi A bột pram bế mà tên nâng rồi hà đó đọc đọc chả. Và tổ mốc sẵn mũ nâng Pia bột rạm bế mà ta nâng rồi xài sập cho nâng chiếc xe máy ca pi. Chà ta mùi nâng pi dương ban phục quân xe máy ca bao giờ A bột bế mà hạ prám Pia bột rạm bế mà rồi xài tỏa tâm xe máy ca mũi A bột bế mà hạ prám chân sẵn mũ A mà ta nâng hạ sập prám độ bế. Chân cái lấy ni ôn thua ca bọt bế mà ông tiết kỳ tất chân việc độ bế. Chà chắc như ba sợi cá bảy, đó bao nhiêu do sợi cá bảy nước chua từ non sợi cá pì, chắc ba chục nuôi từ non sợi cá pì nhưng mà mấy, chả sợi cá pì pì cả ta pram hà sợi pram độ bế bột cho mùi nước pram bế mà rồi xài, chả vì sao mà mua tên nào, pì con đường hà pram ban rồi đỏ, pì con đường độ bế ban độ pì bế bột pram bế mà rồi xài, và tọt mà tiếp sao mà mua, chắc độ pì bế bột pram bế sọt bì bế rồi xài độ rồi đắp chân viên nó xót xám sập chân sạm mũ bay bay smart đang xám xám sập chân mà mặc bay smart smart đọc tập dốc bay smart đọc chỉ nuốt từ non sợi cá bay bay chỉ nuốt non sợi cá bay dương bán á smart đang hà sập rám độ đắp smart đang xài sập rám chả và tọt máu nhưng với cả tiền tọt máu vô A mà sai sập rám nâng bê mà đọc nâng chú tức nông sử mấy nông bộ quân sử mấy cả chạp bà chú nông bộ quân sử mấy cả dược bán sai sập rám bột đọc mà tên nâng hạ rám bì côn nâng sai sập rám bột cho mùi nông rám côn nâng đọc mà rồi sai chân sai rám bột đọc bán hạ rám bì côn nâng sai rám bán cài sập rám côn nâng đọc bán hạ sập chân cài sập bột hạ sập bán rồi sai chân rồi sai mà rồi sai vật đội nít đây miên bảo vệ bằng đói mà tên nâng xa sập ra mát tất tấn miên bảo vệ đọc đọc mệt xong ổ cũng xâm rạp cá tam đánh tu sân á video cho mỗi nhập cửa.